Bukhok patimung to bela kirma singcha nongni o bodro misip kamio no sani mungka ojit debrma fungai mani yaklo boi hastene joto tibra salu korok bahai kita kan bathar ka bihik jong biang obo hairok ko ka sale jak tabo kubui patimung tamo saikna de teruk dong je saiman mani ang sami ya bono bui chigalai chuki kala ang tamang khani basa ui phakya yang bosa kusu bai thuja okai anu pokor buri rekha ojaga o sorba pokor buri rekha gang fit kala thangka ulo tamang khang saimali ya ngai mane nang o bona phaine rano boni mokhang ro kichapan sini narak mali ada max thobjak mangna bo taimo time tu mang saimali ya time ta khang lengi sijaman tinta dos ta kontra busan tam kha na am segonta nang ki mane khana nang ki advance de lengi tong borok mana an bui khang fitting tha phaina log login no pula non de bogora te ja hi bonus bui pa gere kha bono engka fro nang chiri khokli ada ang bas man tam khani bas man an bo han bui rekha nang muk tri lai jak ajara wong ka ba chongsidra tanai rok no sarong no bukha erpore yakulo nang sijakana no bukhata nang kon phan saima raglia engkai agi rogono rok hoijang nei oba hai kok banglai morok tore tong wasipan kerina engkai tei engko kubun paran borok bai no sairok wala jak rok tore tong to wala yak to keri tang ka boswa rok hen ka bui bekisa nggo asuk to अच्छा borok khe bahai ke nogo hapkana segang da hapjak na doga do opelang samia bota ka khiwi tongo ople che cheng ke ko leptim la shi tong ongni theke no ga progo ta hapka ngo mutri changjak saimalia pen bo so pung tong ka ba kungno aw saimalia tangbo tabuk to ba hai para kamyam cherogo daka chikok agar maro noklia gabuno o sabung sitra tangai rok abuno tabuk ane sok saimana mo chung ta ke banoro kok bangla ja ro re dong na tabuk to chung kabang mano ko mano bo bosai bihik bosana khibelai chalang thon kubun bre be kok saw bihik thon kubun chala re kok saw o ba hai rok nong nong to re dong ri o ba hanya ku boro khari sikaje kai tan nyam ti wala ren choboro wala ya nin mobile dong na an mobile display thangja gai bini bo dong na mobile tong keren mobile dong bin sin no bun bu sarong no da ko engka mobile dok tak boja kawo na ba kha sa na ba kha engko police prosecution la khana engka nang pati muno mane nang tabuk tamo boba hai bisar nai na sairong joba ka boi bothar kalangmani yagulo guna yuje manjang ang je panye robo अच्छा ओमा हाई कुनो नंग के borok no kon sonde ha khaijanai borok to tong sonde hang samna khani nang giri sonde borok le da kan dara kuboi pati mung tamo engko langma chodai bathar jangnai ojit debrma ke nini engko angphai kusun kolai na nini ani sutubai saptega sutu kai bahike tamung kanang saide mang kasa abone gotna to anga sasuk mamaya ani nok to ayang ko khorogong mani ba boro asuk sing sai manamba besok salah ni nok bai ani nok ba sala bolte ramde 1 kilometer salah na 1 kilometer to salya abone adar kan mante kai asuk ni ada pan ka kala tangkal ayang ko na bakita nok bahike tam ka kun sai malia ngai tabung nok nok kan boro sai mi ya ka sing baike sakon ma ngai jiruk mokor bokeri hingke bathar jangnai dakho bini ke bai kuno bo hai wala jagrok ang kem ni bo bai wale mane ko mani hene bulai tok le thop chang khana ya bo nang khang kai anu sai khana nai desang bo desang nya bo umte borok bo kajang bo so balukha bo kajang mani to do bosawrok bosok torbai khana bosarok khana bole okra kana baro asingnya ko gai abisingo kajang man kaja mane 13 বছর ni target to tong ta abisingo baro hik sai mungsasa kun kok bangnai morok kerenya bla kok bang ya bolte abo kisimi sawo haino kok salak yang kai kisimi sa kok bang ya ba hai hanya hai ham thango kuno bunai biya tongne biya
Nang ka bihirok se banaungsa phungsa yak te so botop la yak te se jat se borok se Angkai bihirong ni tobungle babo hairok. bihing to hoi to jeng tongphor to kaham no nugo ke bising ti ang tom sanai ba Tabuk nong ni sonde hotamo. sonde hotom sanai yang ani sonde hong ka to bahai ke gate khuluk mangka gate to sanja to ran ka je bo boto ka khiu abo dini kise misa ko yai na hare ya gate bere dang nai koto abo se berebo yang mo tala raja ngai o no bo jeng tong to se bo bengri to no ngai bahai ke umti got nang man abo sang kai ko khayu Ajarawo ke bo nok gana gunin boro ke bo sai mali ada. saimiya ani baje ko to ngi ko dini no bo saimiya kun muksa pone e khana ya Ayang bolongo to rutung mani ya gulo nok ni no hini abo motari hini kaset abo mani ki. abo nok ne motari no Abo aro bahai ke sogoi kena. abo to bahai ke ang sanai bahai ke sogi kya amo khobor mamane tin tan 27 atai masang khobor man abo yang teke direct khobor maya anu suto bai je mon photo thang tong nyai binoro khobor hoka eberse bos bihrok sa anu khobor ho Do angkai obono ke bo bono kebeng nai rok kiri wala sulai kiri ke bahai ke bothar ba genga tabuk. ani jorte khang bono kebeng jang nai o ko jang ne hinang bono wansuk se maya Tabuk norong tamo bisar nai. বিচার তো abo to nanya ni দরকার no কারণ ani bai যদি তো হত্যা অংখা abo to শাস্তি nanya nga ang কঠোর শাস্তি নাই বনা Oke ki ko dati de manja ki thano hainor bo bahai সম্ভাবনা. সমম মনত তো abo to পুলিশ ni yago khiklai ja O samung sidra tanai ro mani manjang no. যদি চেষ্টা খাইকে তো বাঞ্জক থাকমানো তেব কত হুইজা কখনো তেখলি মানো কমত মাই ko kalai nyai manai Dan nangkau bothar jang nai dako ojit ni botana. beta Do ni mung tamo an bungo jender de brahma nong para ni mung. ভদ্র মিছিল Bodro misi bo biang side ও যেটা কলেজ এরিয়া হইতে যত ভদ্র মিছিল bo college. Apa itu enak ya anda? Ora kok apa? Nong bo bolong ni bising khawjak. Hah? Bo bolok. Bolok deh. Israel ke Borzlat. Bo bolok Zirenya. jiranya bolok na. Transfer kayak ke belain tuh mana yang September belain transfer ke an tung kota ya kok. Nggak berkayang hari kata.